Tassa tamatta. Naalagaq, illunnut maanga iserpunga tusarumallutit, qanoq uannut oqaasissaqartutit, maanna anersaakkut illernartukkut uummatiga ima ammaruk: Oqaatsit ilinniutigisinnaanngoqqullugu ajortikka peqqissimissutigeqqullugit, Jiisusi Kristusimut uppeqqullunga, ullullu tamaasa iluarsiartoqqullunga. Naalagaq, qinnutiga, tusaruk. Amen. najorlisi. Qinuniarta tamaatta. Naalakkuuterput Ataata qilammiittutit, qutsavigaatsigit saammaannerit naakkinninnerillu angingaarneq pillugu. Ernitut atinunngortikkakku saammaanninnillu uatsinnut annaasasigitillugu ajortumik toqumillu naassaanngitsumik qinnuigaatsigit. Anersaakkut illernartukkut uummatigut qaammarsakkit saammaannerit tamanna qujassutigittuinnaqqullugu tuppalliutigeqqullugulu naalliunnitsinni usserneqarnitsinnilu tamani kiisalu pilluartuinnaqqulluta ernerit asasat Naalagarput Jiisusi Kristusi pissutigalugu. Taanna inooqatigalugulu naalagaaqatigigakku anersaaq illernartoq ataasioqatigalugu. Kiisivit ilumut Guutiusutit naassaanngitsumik. Episteli Hebræanut allakkani allassimasoq imaappoq: Itsarsuaq Guutip qasseriaqaluni assigiinngitsorpassuartigullu siuaasagut oqaluffigisarpai profeetitigut, maannali ullut makkua naalerneranni oqaluffigaatigut ernermigut. Taannami tamanik kingornussuunngortippaa, taassumuunnalu silarsuaq pinngortippaa. Taanna Guutip naalannassusiata akisunneraa, pissusiatalu asserluinnaraa, suullu tamaasa atatippai oqaatsimigut pissaasutigut. Ajortigut minguersarneqartereeramigit ingippoq qutsinnermi, qutsinnerussaartup talerpiata tungaanut. Inngilinillu pissaanerungaalerpoq kingornussaqarami atermik taakkua aqqinit annerungaartumik. Kimummi inngilimut Guuti ima oqarsimanerpa: Illit erneraakkit, ullumi ernertaaraakkit. Amen. evangeliu-illernaartoq, allappaa evangelisti Johannesip. Pileqqaarneranni ippoq oqaaseq, oqaaserlu Guutimiippoq, oqaaserlu Guutiuvoq. Taanna pileqqaarneranni Guutimiippoq. Suut tamarmik taassumuuna pinngorput, pinngortullu taassuma pinngortitarinngisaanik ataatsimilluunniit ilaqanngillat. Taassumaniippoq inuussut, inuussullu inuit qaammaqqutigaat. Qaammaqqullu taartumik qinngorpoq, taartullu pigiliutinngilaa. Inuk takkuppoq Guutimit aallartitaq Johannesimik atilik. Taanna tikiuppoq nalunaajajartorluni qaammaqqut nalunaajaassutigissallugu, kikkut tamarmik taassumuuna uppertunngoqqullugit. Nammineq qaammaqqutaanngilaq, qaammaqqulli nalunaajaassutigissavat. Tassa qaammaqqut piviusoq inunnut tamanut qaammarsaasoq silarsuarmut tikiutilerpoq. Taanna silarsuarmiippoq, silarsuarlu taassumuuna pinngorpoq, silarsuullu ilisimanngilaa. Pigisaminut pigaluarpoq, pigisaasali ilassinngilaat. Ilassinnitsinili tamaasa Guutimut qitornanngorsinnaalersippai, tassa taakku aterminut uppertut, erniusimasut aammik pinnatik, uigut piumasaanik pinnatik, angutit piumasaanik pinnatik, Guutimilli. Oqaaserlu uininngorpoq akornatsinnilu inissilluni, takuarpullu naalannassusia. Naalannassuseq ernituap ataatamit pisaa saammaannermik sallusuissummillu ulikkaartoq. Amen. Pinngortiterput qujanaq. Kingumut nalliuttorsuarput juulli misigiteqqissinnaagakku. Juullisiornitsinni juullip tipaatsunnartuanik tuniuartigut, inuunitsinni nakussassaataaqqullugu ingiaqataajuaqqullugulu inuunitsinni. Kikkullu inuit maqaasisaqartut juullisiornerminni kiserliortut toqukkullu qimagaasimallutik maqaasisaqartut tamaasa nakussatsinniakkit pilluaqqusininnillu misigitittuarlugit. Amen. Kristumiutut upperisarput nassuerutigisigu. Naalakkatta Jiisusi Kristusi aqqani asigiinnarparput diaavulu suliaalu tamaasa qanoq issusialu tamaat. Upperpugut Guutimut Ataatamut ajugaqanngitsumut qilammik nunamillu pinngortitsisumut. Upperpugut Jiisusi Kristusimut Guutip ernituanut naalakkatsinnut, taanna anersaakkut illernartukkut ilumiuuneqalersoq niviarsiamit Mariamit erniusoq. Anniartitaasoq Ponti Pilatusip naalagaatillugu saniasulimmut kikiattugaasoq. Toqusoq ilisaasorlu toqusunut aqqartoq. Ullut pingajuannit toqusunit makittoq, qilaliartoq. Guutip Ataatap ajugaqanngitsup talerpiata tungaani issiasoq. Tassannga tikiuteqqikkumaartoq inuusut toqusimasullu eqqartuukkiartorlugit. Upperpugut anersaamut illernartumut ilagissuartorlu illernartunik nalinginnarniittunik. Illernartut peqatigiissut ajortit isumakkeerneqartut timiut makikkumaartut inuuneqartorlu naassaanngitsumik. Amen. Ullumi juullip ulluani nioqqutissapput evangeliu illernartoq allassimavoq Lukasip evangeliuani kapitali aappaanni versi aallaqqaataanniit 14-iat ilanngullugu, imaapporlu Naalakkatta Jiisusi Kristusip aqqani. Ulluni taakkunani Kæsari Augustusi peqqusivoq silarsuarmi tamarmi inuit kisinneqassasut. Tamanna inunnut kisitsinerit siullersaraat Kviriniusi Syriami naalagaatitaatillugu. Tamarmillu immikkut illoqarfimminnut allatsikkiartorput. Aamma Juusef majuarpoq illoqarfimmi Nasarethimiit Galileamiittumit Judeamut Davidip illoqarfianut Betlehemimut atilimmut. Davidip inoqutai eqqarlerissortaalu nagguigamigit tassani allatsissalluni nuliassani Maria naartusoq ilagalugu. Tassaniitillugit Maria ernivissaa nalliuppoq, pernaaminillu ernertaarpoq, immullugulu nersutaatit nerisarfiannut ilivaa akunnittarfimmi inissaqannginnamik. Tamatuma eqqaaniipput savanik paarsisut narsaammiillutik unnuami pingaartut savaatitik paaralugit. Taava Naalakka inngiliata saqqummerfigai, Naalakkallu naalannassusiata qaammarfigai ersigaalerpullu. Inngililli oqarfigai: Erseqinasi, takuat tipaatsuinnartumik tusarlissavassi, tipaatsugaarutissassinnik inuit tamarmik pissaannik. Ullumi ilissinnut erniuvoq annaassisoq Davidip illoqarfiani, taanna Kristusiuvoq Naalagaq. Mannalu nalunaaqutigissavarsi. Naniumaarparsi naalungiaq immusimallugit nersutaatit nerisarfianni innangasoq. Tassanngaannarlu inngilimut ilaliupput qilammiorpassuit Guutimik unnersiutiginnittut tussiarlutik. Naalannarsili Guuti qutsinnermi nunarsuarmilu eqqissineq pili inunnut Guutip nuannarisaanut. Ataataq illernartutit sallusuisserni iluarsartigut oqaatsitit sallusuissutaapput. Amen. Kingumut Juullip evangeliuata nalunngilluakkatta, ilami oqarsinnaalluta nunarsuarmi qularnanngilaq Biibilip imarisaanik ilisimaneqarluarnerpaartaasa ilaata takorlooruminarlunilu kingumut tusarleqqippaatigut. Nalunaarummik nuannersumik inuit tamarmik pissaannik nalunaarfigineqarluta. Taamaammallu tussiutiginatsinni siullermi versip kingullersaanni tussiusiortup tamanna malugilluarsimallugu ima taallamik oqaatigivaa: Qaa nuannaaritsi Guutip qitornaa tamassi qiimallusi tussiarniaritsi. Tamannalumi taama misigisarunarparput ulloq nallertaraangatsigu. Qamani nuannaarnermik pigisaqarluta kingumut nalliuttorsuata Juullip nalliuteqqinnera pillugu. Tupinnanngitsumik Juullip evangeliuata oqariartuutaa tassaavoq annaassisoq inunngortoq. Inngilit nalunaarutaat savanik paarsisunut. Nalunaarut tamanna nunarsuatsinnut ima sunniuteqartigisoq ilisimaaraarput, inooriaaserput tamatuminnga sunnerneqarluinnarsimasoq. Nunarsuarmi tamarmi ullumi tusarliunneqarluni. Inuusugullu sunnerneqarnitsinnit misigissutsitsigut immersorneqartarluta. Ullumi inuunitsinni sorpassuit atugarilersimavagut allaat oqartoqarsinnaasarluni Juullip inuunerput sunninngikkaluarpagu ingerlaqqissinnaavoq. Oqartariaqarpugulli ukiup imaalinerani Juullip nalunaarutaanik inuunerput imaqartinngikkutsigu amigaateqartutut amerlanerpaasugut misigisimassagaluarluta. Taamaammat Juullip evangeliuata nalunaarutaa annaassisoq inunngortoq uaguttaaq akornatsinni ullumi unnersiutiginiartigu nuannaarutigalugulu inoqatitsinnullu tamatuminnga pisariaqartitsisunut siammarterlugu. Ukiup imaalinerani inoqateqartarpugut kiserliornermik misigissuseqartunik. Inuppassuit nuannaarlutik ataatsimoorusussuseqarneranni kiserliortutut misigisimasunik. Ilaqutaqaratik, ikinnguteqaratik, inoqatiminnik immikkoortinneqartutut misigisimasunik. Meerannguanik juullip nalunaarutaani nuannersumik misigisaqarusukkaluartunik, juullillu nuannaarutaanik tipaatsuutaanillu atugaqarusukkaluartunik. Inuppassuit ilaquttaminnik, ikinngutiminnik, asasaminnik najorneqarusukkaluarlutik, najorneqanngitsut toqukkullu qimagaanikkut, ullumi juullisiornerminni najorneqanngitsunik. Nuannaarnerup illuatungerluinnaaniittut tassa maqaasisaqartunik. Tamanna juullip misigititaasa ilagivaat taamaattuartussaallunilu. Nuannaarneq misigisaraluartillugu aamma nuannaarnerup illuatungerluinnaanik misigisaqartartussaagatta. Tassa juullip pisimasuata tamanik eqqortarpaatigut. Taamaattumik ullumi iivangkiiliumik tusarlerneqartugut pisussaaffigaarput inuit taama misigisaqartut taamanersuaq inunngorsimasumut ullumilu anersaakkillernartukkut najuuttuartumut qinnutissallugit atukkaminnik oqilisaanneqaqqullugit. Uummatitsigut ima oqarluta: Eqqissineq pili inunnut Guutip nuannarisaanut. Iivangkiiliup ullumi tusakkatta imarisaa misissorluaraanni pingaarnersamigut annaassisup inunngornera oqaluttuarineqarpoq. Oqaatigineqanngilaq inoorlaaq ullumi inunngortartuni allaanerusumik inunngorsimasoq. Inuilluunniit allat piginnaasaanni annerusumik piginnaasaqarnersoq. Inngililli nalunaarutaatigut tusarlerneqarluta annaassisoq inunngorpoq inuit tamarmik pissaat. Tassalu ullumi inunngortartunik allaassutaa. Tunissut Guutimit angingaartoq nunarsuarmi tunissutit suulluunniit nallersinnaanngisaat. Apeqqutaalerluni inuusugut tamatuminnga tunissutisiamik qanoq uagut atuissanersugut. Nammineq aalajangigassarilerlugu qanoq tamatuminnga atuissanerluta. Kingumut juullip iivangkiiliuanik tusarlerneqartugut pisussaaffilerneqarpugut uummapput ammassallugu tamannalu inoqatitsinnut ingerlateqqissallugu. Maanna kingumut juulli angugatsigu, juullillu nalunaarutaata nuannersup nalunaarfigimmatigut, iivangkiiliup akornatsinni tunissutisiatut nuannersutut tiguniartigu. Sapinngisarpullu tamaat inuunitsinni ingerlaqataatillugu. Inoqatitsinnullu ingerlateqqillugu inoqateqarpugut tamatuminnga pisariaqartitsisunik. Meeqqat, inuusuttut, inersimasut utoqqaallu tamaasa assigiimmik. Guutilu pinngortitisoq qinnuviginiartigu unnersiutiginninnerput taakkunanissaaq nukissaqaataalluni uppernikkut neriunnermik juullimut asanninnermik kissaateqarnerput uatsinnuttaaq misigitikkumaaraa. Juullip pingaarutaa aana annaassiitsinnit pissarsiarput. Uanga asanninnera tunniuppara. Iluatigaakkit, uummatinniikkavit, asagakkit, juullisiussaatit asanninneq annerpaaq atorlugu. Juullisiorluarna eqqaamallugu ilaquttavit ikinngutivit asavaatsit. Kiserliorninnilu juullip eqqissinartuata najorlisit. Tamassi juullimi pilluaritsi. Amen. Unnersiutigineqarlutit qutsavinaartillu naannartitaanik Guuterput Naa, Ataataq Erneq Anersaarlu Illernartoq, ittuinnartutit ilumullu ataasiullutillu pingasuussutit suut taama pileqqaarneranni unnersiutigisaasut maannalu naassaanngitsumillu. Amen. Guuterput Naa napparsimmasut aliasutut tamaasa tuppallersarlugillu nakussatsikkit, kikkulluunniit erloqissuteqartut tamaasa saammaannikkut ikiukkit, usserneqarfitsinnilu sernigitigut. Ilanitit illernartut nalinginnarniittut tamatta peqatigisagut pilluaqqullugillu paarikkit. Sakramentitit illernartut pilluaqqullugillu ataavartikkit, oqaatsillu akornuteqanngitsumik uatsinnut nalunaajaatigitillugu naalagaaffiit naapertuilluarnermik, eqqissinermillu tipaatsunnermillu nassatalik anersaakkut illernartukkut siaartornartuaqqullugulu alliartoqqullugulu. Saammaannerup qaammassua kikkunnut tamanut taarsiortunut toqullu taartitaanit ittunut qinngorsimatillugu. Inuiaqatigut nunarpullu Naalakkersuisullu tamaasa assannik sernikkit, kunngi Frederik qulingat, dronning Mary kunngissarlu Christian, dronning Margrethe sungiusaatit tamaasa pilluaqqullugillu paarikkit. Taakkulu tamatta saammaallutalu eqqissiillutalu pilluaqqutigut kristumikkut tunuarluta soraattumik pilluaqqulluta. Jiisusip aqqani tusartigut. Ataatarput qilanniittutit, aqqit illernartitaali, naalagaaffiit tikiulli. Piumasat qilammisut nunamissaarpili. Inuussutissatsinnik ullumi tunisigut. Akiitsuukkatsinnillu isumakkeerfigitigut. Soorlu uaguttaaq akiitsortigut isumakkeerfigigut. Ussernartumullu pisinnata ajortumilli annaatsigut. Illimmi pingaatit naalagaaffik pissaanerlu naalannassuserlu naassaanngitsumik. Amen. Ullumi naalagiarfissat nalunaarutigilassavakka tassa oqaluffinni tamani marloriarluni arfineq-pingasunut qulinullu naalagiartoqartussaavoq. Aammalu ulloqeqqanut Annasiit oqaluffiini qallunaatut naalagiartoqassalluni. Utoqqaat illuanni marlunut aammalu Ippiarsummi marlunut aammalu Saanami nalunaaqutaq marlunut naalagiartoqassalluni. Aammattaaq isertitsivimmi nalunaaqutaq sisamanut naalagiartoqassalluni. Aqagulu juullip ulluata aappaani oqaluffiit tamarmik nalunaaqutaq qulinut nerliviliaqatigiinneqilimmik naalagiarfigineqassapput. Apostlip pilluaqqusitaanik kissaateqatigiissaq. najorlisi. Qinuniarta tamaatta. Ajugaqanngitsutit naassaanngitsumillu ittuinnartutit Guutia, Naalakkatta Jiisusi Kristusip uagullu ataatarput, unnersiutigalutit nersorlutillu qutsavigaatsigit, juullimi nalunaarut uatsinnuttaaq tusarliukkakku, taassumuuna tipaatsugaarnartoq inuit tamarmik pissaat nalunaarutigitillugu, qinnuigaatsigit, anersaannik illernartumik tuneqqulluta, oqaatsit uumatitsinni inerititaqaqqullugu, uatsiguttaarlu nunarsuarmut tamarmut nalunaarutigineqaqqullugu, qaqugulu inngilitit illernartut tamaasa ilagalugit, naassaanngitsumik nersueqataasinnaaqqulluta, ernituat Jiisusi Kristusi Naalagarput pissutigalugu, taanna inooqatigalugulu naalagaaqatigigakku, anersaaq illernartoq ataasioqatigalugu, kiisivit ilumut Guutiusutit naassaanngitsumik. Naalakka pilluaqqulisi sernigalutillu, Naalakka kiinnaminik qaammarsarlisi saammaallutillu, Naalakka isigilisi eqqissisillutillu. Qinuniarta tamatta. Naalagaq qutsavigaakkit ajoqersorama qanoq iliussasunga. Oqaatsit aalajangerfigeqqullugu uppernermilu nakussassaatigalugu. Ullullu tamaasa iluarsiartuutigalugu inuuninni toqulernissannilu tuppallersaatigalugu. Naalagaq tamatuminnga ikiunnga. Amen.